السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد على القناة. اليوم سأقوم بمراجعة جزء ليليبيد بناء على طلب إحدى المتتبعات في آخر فيديو، وسأستعمل اليوم le résumé de Romary Chakib, un étudiant en médecine promo 2015-2016. هو ملخص ملم جدا، ستجدون رابط تحميله في صندوق الوصف. إذا اليوم سنبدأ أو سنقسم هذا الدرس أو المراجعة إلى جزئين. الجزء الأول سنقوم ب une introduction مقدمة، le rôle, le transport, la classification et les acides gras. يعني سيكون في جزءان، structural, biochimie structurale et métabolique. والفيديو القادم سيكون عن les lipides simples et complexes et les lipoprotéines. سأحاول الشرح قليلا باللغة العربية، لكن هناك كلمات لا يوجد ترجمة لها، فعليكم بحفظها يعني بهذه الطريقة. المهم أن تفهموا الدرس. إذن comme introduction، يقول هنا أنه chez les êtres vivants, les lipides représentent la forme de réserve énergétique la plus importante sous forme de graisse chez les animaux et les huiles chez les végétaux. يعني هي عبارة أو les acides gras. فقط أريد أن أحضر قلم التظهير. ها هو. هذه هي المعلومة المهمة، la réserve énergétique أو مصدر الطاقة عند الحيوانات والنباتات. ils ont double origine يعني مصدرين. exogène خارجي هي l'alimentation، c'est l'alimentation أو التغذية qui apporte environ 150 grammes par jour de graisse. On l'appelle les graisses exogènes, dont 95% sont des graisses neutres، أي الدهون الحيادية اللي هما les triglycérides، و5% فوسفوليبيد، سفنغوليبيد، كوليسترول. هذه هي عبارة عن دهون معقدة. origine endogène أو داخلية synthétisée par l'organisme، يعني الجسم هو الذي يركبها. on les appelle les graisses endogènes. Ce sont des molécules qui peuvent être complètement apolaires، يعني des lipides neutres، ou bien bipolaires يعني قطبية، واسمهم أيضا أمفيفيل يعني فيهم جزء إدغوفيل محب للماء وجزء إدغوفوب كاره للماء، مثل الدهون التي تدخل في تركيب الغشاء الخلوي أو la membrane cytoplasmique. الآن le rôle أو الدور. les lipides naturels jouent de nombreux rôles dans le monde vivant. يعني أول حاجة réserve intracellulaire d'énergie، يعني هي مصدر للطاقة، خاصة les triglycérides. matériaux de structure مواد للبناء. dans la protection des cellules في la membrane، couche de protection اللي هي la membrane، يعني la membrane فيها لي فوسفوليبيد والكوليسترول ليحمي الخلايا. plus molécules de concentration faible qui peuvent être des précurseurs d'activité biologique، يعني مكونات حيوية في الجسم like الهرمونات. les stéroïdes aussi ce sont des hormones. les médiateurs extracellulaires et intracellulaires. médiateurs extracellulaires مثلا النواقل يعني العصبية، مثلا الاسيتيلكولين، مثلا لا دوبامين. les vitamines aussi liposolubles تدخل في تركيب بعض الفيتامينات. الدهون أيضا قلنا les hormones, les stéroïdes, les médiateurs extracellulaires, intracellulaires et les vitamines. هذا بالنسبة إلى le rôle. le transport أو النقل. Le transport, les lipides étant insolubles dans l'eau doivent être transportés dans la circulation générale sous forme d'une association moléculaire lipoprotéique soluble appelée lipoprotéine. يعني les lipides insolubles dans l'eau يعني هي لا تذاب في الماء، يجب أن تنقل dans la circulation اللي هي الدم عن طريق ربطها بمكونات أخرى محبة للماء أو تذاب في الماء، واللي هو لو سان أو الدم. إذن ماذا يجري؟ يعني
لي ليبيد أو الدهون تلتصق بالبروتينات لكي يسهل نقلها، ونسميها ليبوبروتين أي البروتين الدهني. C'est le cas pour les triglycérides, le cholestérol, les phospholipides, l'albumine. الألبومين يعني هو بروتين يوجد في الدم. comme c'est le cas des antigènes libres. يعني هذه أعطانا أمثلة على البروتينات التي تلتصق بالدهون كما الألبومين والأنتيجين ليبر. الآن classification des lipides. أولا les lipides simples ne contient pas que du carbone، يعني الحلقة كلها تتكون فقط من كربونات، من هيدروجينات وأكسجين، يعني les molécules de base CHO. تنتج عن l'esterification de l'alcool par des acides gras، يعني أسترة الكحول. أسترة الكحول تعطينا ليبيدات أو دهون مبسطة par des acides gras. عندنا les glycérides كيما أو مثل الألكول الجليسيرول. عندنا les sérides comme l'alcool à longue chaîne، يعني سلسلة طويلة. les stérides alcool كيما لو ستيرول، يعني beaucoup plus elle regroupe les alcools. لديهم جميع la terminaison ol. les lipides complexes يوجد في الحلقة الأزوت، الفوسفور et le soufre et les os يعني السكريات. عندنا les glycérophospholipides و les sphingolipides، هذه هي complexe. les composés à caractère lipidique ou les lipoïdes. عندنا les isoprénoïdes et les icosanoïdes. يعني هذه les deux molécules ليست دهون لكنها شبيهة بالدهون. Remarque, en fonction de leur solubilité dans l'eau, les lipides sont subdivisés en deux groupes. Les lipides non polaires ou apolaires, ce sont les lipides insolubles dans l'eau qui regroupent les triglycérides et les esters de cholestérol. هذه المجموعة هي الغير قطبية ولا ذات القطب الواحد التي لا تنحل تماما في الماء، اللي هي les triglycérides et les esters de cholestérol. les lipides polaires أو القطبية عندهم بول هيدروفيل وبول هيدروفوب، جزء محب للماء جزء كاره للماء، qui donne le caractère amphipathique أو الخاصية الثنائية للقطب، يعني اللي هما لي فوسفوليبيد et le cholestérol. نبدأ بأول جزء أو أول نوع من les lipides simples اللي هما les acides gras. Donc les acides gras ce sont des acides en général monocarboxyliques à nombre d'atomes de 4 à 32، يعني يتراوح بين 4 إلى 32 كربون. monocarboxylique يعني أحادية الكربون، يعني فيها فقط تقريبا الكربون. ils peuvent être saturés ou non saturés. saturés ou non saturés هي عبارة عن الروابط. عندما يكون بين كربون وكربون رابطتان نقول ساتوري، عندما تكون رابطان نقول نون ساتوري. dans tout le cycle، يعني في جميع الأنوية في التركيبة الكيميائية. ils peuvent plus souvent non ramifiés، يعني في كثير من الأحيان لا تكون هناك روابط تشعبية أو يعني les résidus. Dans leur grande majorité, les acides gras nombre pair d'atomes de carbone. On parle de chaîne courte، يعني نقول chaîne courte إذا كانوا les كربون أقل من 10، moyenne إذا كانت الكربونات بين 12 et 16، longue plus de 16. La nomenclature des acides gras أو تسمية les acides gras. La nomenclature systématique pour désigner un anticorps. C'est pas anticorps. Acide gras, il faut indiquer le nombre de carbone. Ensuite, indiquer le nombre de doubles liaisons, leur position, leur configuration, 6 au 30, et on utilise la représentation de type CNX. Par N هو عدد ذرات الكربون و X هو عدد ذرات les doubles liaisons.
ولدينا أيضا la nomenclature en série اللي هي التي تكون par rapport à la position de la liaison, la double liaison et dernier carbone de la chaîne aliphatique. Les acides gras saturés sont les plus répandus dans la nature. يعني saturés هم الأكثر تواجدا في الطبيعة. Leur formule brute est C1H2NO2. هذه هي فقط يعني هي la formule المهمة. développée هكذا تكون CH2 CH2 CH3 CH2 CH2 CH2. هذا الدرس هذا يمكن لكم مراجعته من كتاب الفيزياء والكيمياء للبكالوريا في الكيمياء العضوية، يعني خاصة العلميين والماتلام أو رياضيين درسوا الكيمياء العضوية. les acides gras saturés répandus dans la nature عندنا أولا l'acide palmitique فيه 16 أتوم de carbone. هذا هو المهم، يعني يجب تذكر أن الكربون الأسيد بالميتيك فيه 16 كربون. الأسيد ستياريك فيه 18، ميريستيك فيه 14. لدينا الآن les acides gras insaturés sont des acides gras qui possèdent dans leur structure une ou plusieurs double liaisons. C'est ça insaturé. في البداية لقد عكست، يعني ساتوري لا توجد فيها دوبل ليزون، انساتوري دوبل ليزون موجودة، يعني واحدة أو أكثر. لدينا لي زاسيد غرا مونوساتوري، وهذا الواحد هنا يعني رابطة واحدة مكررة أو une seule double liaison. ولدينا لي زاسيد غرا بولي انساتوري ديت دي ساتوري تري ساتوري، يعني رابطتان 3 روابط، أو بولي ساتوري بالنسبة لي التي تحتوي على أكثر من 3. هناك بعض الأمثلة هنا. لاسيد لينوليك الذي يحتوي على يعني 2 رابطتين مكررتين، وهناك من يحتوي على 3 روابط على حسب التركيبة السباسيال، يعني نقول التركيبة في الفضاء. De point de vue nutritionnel, certains acides gras polyinsaturés sont dits indispensables car ils ne peuvent pas être synthétisés par l'organisme et doivent être apportés par l'alimentation. يعني هناك بعض الدهون التي جسمنا لا يستطيع تركيبها. مثال عن ذلك l'oméga 6 l'oméga 3 l'oméga 3 et l'oméga 6 يجب علينا يعني إدخالها للجسم عن طريق التغذية. L'acide lénolique est arachidonique. Il faut noter quand les acides gras sont classés aussi par série. Il existe 4 séries. هذه أيضا يعني classification مهمة. Les propriétés de l'acide gras هما des composés amphotères avec 2 pôles، يعني عندهم pôle hydrophile أو hydrophobe. عندهم جزء hydrophobe اللي هو hydrophobe CH2، hydrophile اللي هو COH ou le carboxyle. Propriétés physiques, point de fusion, la température de passage entre l'état liquide et solide, soluble dans l'eau. Les acides gras يعني chaîne courte soluble, chaîne longue non soluble. وعن طريق درجة الحرارة يحدث انتقال من الحالة الصلبة إلى السائلة. Les acides gras ayant une chaîne moins de 10 carbones, l'état liquide à température ordinaire, mais ils sont à l'état solide si le nombre de carbones est supérieur à 10. مثال عن les acides gras أو المركبات التي تحتوي على أقل من 10 كربونات وتكون سائلة في درجة الحرارة العادية مثل الزيوت. الزيوت هي سائلة في درجة الحرارة العادية، لكن les acides gras à chaîne longue ولا à nombre supérieur à 10 مثل الزبدة أو الأجبان، هذو les acides gras à température ordinaire يكونون في حالة التجمد. هذا هو الفرق. La présence de double liaison abaisse le point de fusion des acides gras. يعني كل ما كانوا les double liaisons كل ما كان le point de fusion أقل. مثلا في الزيوت هي أقل من 10 زائد لا تحتوي على double liaison.
لذلك تكون في حالة ليكيد أو السائلة. c'est-à-dire pour une même chaîne une doubliaison مهم عندما تكون deux molécules أو deux acides gras l'un عندهم le même nombre de carbone. الأول يوجد فيه رابطة مكررة أو دوبليزون، والثاني لا توجد رابطة مكررة. الثاني يكون درجة ذوبانه أقل من الأول. النقطة الثانية هي point d'ébullition أو درجة الغليان. كل ما كان عدد الكربونات أكثر كل ما كان le point d'ébullition augmenté. هذه ظاهرة فيزيائية يعني أظنها بسيطة لا تحتاج إلى شرح. solubilité des acides gras هم des molécules amphiphiles يعني عندهم جزء محب للماء جزء كاره للماء. la solubilité dans l'eau تزيد أو تنقص عندما يزيد عدد الكربونات، يعني كل ما كان عدد الكربونات أقل كلما تحلل في الماء أفضل. la propriété spectrale يعني في التمثيل الفضائي incolore لون يعني ليس لديهم لون. les doubliaisons conjuguées et un spectre à l'UV يعني عند تعرضهم إلى الUV أو l'ultraviolet يكونون طيف. الآن les propriétés chimiques, les propriétés dues au groupement carboxyle, formation des sels et des esters يعني الجزء الكربوكسيلي COOH يساعد في تكوين الأملاح والزيستر ولا حدوث عملية الأستارة. les propriétés de doubliaison, réaction, halogénation, hydrogénation, les isomérases et l'oxydation aussi. هذه العمليات سنراها الآن في ميتابوليزم des acides gras. إذا هنا كما نرى هنا في الشيما les acides gras تحدث لهم استيريفيكاسيون أو الأستارة ليعطينا تريغليسيريد، وهي عملية عكسية أي ريفرسيبل. عندما تحدث لا ليبوليز يتحول التريغليسيريد إلى أسيد غرا مجددا، وهذه العملية تحدث في ستيرويدوجيناز أو تكوين الستيرويد، يعني هي الهرمونات هرمونات الذكرية بوكو بليس الستيرويد. عندنا مثال عن ذلك لا تستوستيرون، الاستراديول اكسيتيرا، وتوجد أيضا عند الإناث عادي. الآن لاسيد غرا عندما تحدث له لا بيتا أوكسيداسيون يعطينا لاسيتيل كوا الذي يدخل في السيكل دو لاسيد سيتريك. لو سيكل داسيد سيتريك يعطينا لو جلوكوز، يعني يعطينا الطاقة. عندما لاسيتيل كوا تحدث له ليبوجيناز أو تحدث له عملية بناء يعطينا أسيد غرا. يعني دائما في هذا لو شيما إلي تري تري امبورطون. في هذا لافوا عندنا دائما عملية البناء لا ليبوجيناز أو ليستيريفيكاسيون، ولا lipolyse ou la bêta-oxydation c'est la dégradation. Voilà, on commence par la lipogenèse ou la synthèse des acides gras. تكون عند les animaux, les végétaux et les micro-organismes. Toutes nos cellules sont capables de synthétiser les acides gras, beaucoup plus le foie. يعني الكبد هو أكثر عضو يستطيع تكوين الليبيد أو الدهون. إلي سيستوزيليك يعني يحتاج فقط إلى 16 كربون بلس لالونجمون. لو بوين دو ديبار سي لاسيتيل كوا، يعني البداية تبدأ من الأسيتيل كوا. لانترميديار ميتابوليك أوبليغاتوار أو الوسيط الكيميائي هو لو مانويل كوا. فوالا، سنرى الآن بداية لا ليبوجينيز. إذن l'étape clé de la lipogenèse هي la formation de malonyl CoA et le CO2 est fixé transitoirement. Fonctionnement de l'acide gras synthétase. l'acide gras synthétase هو un complexe multi-enzymatique عبارة عن عدة إنزيمات présente sous forme homodimère يعني 2 مونومير disposés en tête باش
chaque monomère est constitué d'une protéine porteuse d'acétyl et de 7 enzymes. Chaque enzyme a un effet dans la lipogenèse. Les composés nécessaires أو الأشياء يعني التي نحتاجها لتكوين الدهون هي l'énergie l'ATP, le pouvoir réducteur, les précurseurs قلنا l'acétyl-CoA, le CO2, le NADPH انتقلت كثيرا نحتاج أيضا إلى le NADPH H+. Ceci montre une relation entre la lipogenèse et le métabolisme de glucose. هناك تكامل بين يعني السكريات تتحول إلى دهون والدهون يمكنها التحول إلى سكريات. L'acétyl-CoA provient de يعني من أين يأتي l'acétyl-CoA؟ La bêta-oxydation de l'acide gras, l'oxydation de pyruvate اللي هو السكر et les acides aminés. يعني l'acétyl-CoA يأتي من يعني السكريات والدهون وأيضا البروتين. Le transfert de l'acétyl-CoA, il est dans la mitochondrie. Il doit être transporté de la matrice mitochondriale dans le cytosol, transporté par la membrane interne grâce au système citrate en 2 phases. يعني يتكون الأسيتيل-CoA داخل الميتوكوندري يخرج إلى الهيولة عن طريق le système citrate en 2 phases. Une phase mitochondriale et cytosolique يعني جزئين. الجزء الأول يحدث في الميتوكوندري والجزء الثاني يحدث في الهيولة. Le but de la lipogenèse هو la fourniture des acides gras nécessaires à la synthèse de lipides de la structure de cellules يعني نكون الدهون من أجل بناء الخلايا et aussi réserve énergétique. Le bilan, la synthèse d'un acide gras 2NC يعني فيه 2 N carbone. Il nous faut un واحد tour يعني le tour de acétyl-CoA واحد ATP 2 في واحد NADPH+, يعني على حسب عدد الكربونات. La régulation se fait au niveau de l'acétyl-CoA carboxylase. L'acétyl-CoA activé par la déphosphorylation, catalysé par la protéine phosphatase, activé par l'insuline. يعني عندما ترتفع نسبة الأنسولين في الدم على الجسم خفض نسبة السكر. كيف يخفض نسبة السكر؟ par l'activation de l'acétyl-CoA carboxylase التي تقوم بتحويل le pyruvate, c'est un dérivé de l'oxydation de glucose, تحكم le pyruvate, تحكم l'acétyl-CoA وتكون لنا les acides gras. Elle est inhibée par la phosphorylation, catalysée par la protéine kinase à l'action d'adrénaline ou glucagon. الآن العملية العكسية. عندما ينخفض السكر ترتفع نسبة الأدرينالين والجلوكاغون. الجسم يحتاج إلى السكر. تأتي لا بروتين كيناز A تقوم بتحفيز لا بروتين فوسفاتاز لتقوم بتحويل les acides gras vers le pyruvate ou le pyruvate يرجع glucose. C'est ça. Donc c'est une régulation hormonale تعتمد على الهرمونات activée par l'insuline, désactivée par l'adrénaline et le glucagon. Voilà. La deuxième opération, c'est la bêta-oxydation des acides gras. La bêta-oxydation هي عبارة عن dégradation oxydative. تفكيك في وجود الأكسجين détache l'acide gras, les 2 derniers carbones, sous forme d'acétyl-CoA, en parlant de COH. Se déroule dans le foie, le cœur, le rein et surtout les muscles. وتحدث داخل الميتوكوندري. Les étapes عندنا l'étape préliminaire, transfert de la carnitine, transfert par la translocase et transfert par le radical acétyl matricial. وعندنا une étape intra-mitochondriale فيها 4 étapes. Les 4 étapes on les appelle un tour. أول étape هي la déshydrogénation de l'acétyl-CoA يعني نحذف منه هيدروجين. La deuxième étape c'est l'hydratation de la double liaison يعني إضافة H2O. La deuxième هي la déhydrogénation يعني حذف ال H2. La thiolyse ou l'éclivage يعني تقسيم
الاسيد غرا اللي نحصل في الاخير على الاسيتيل كوا. في كل تور تعطينا اسيتيل كوا، تعطينا فاد H2 وتعطينا NH+. Voilà. Le bilan énergétique d'un tour هو un FAD يمدونا 2 ATP، un NAD يمدونا 3 ATP، acétyl CoA يمدونا 12 ATP. un tour يعني en général يمدنا 17 ATP parce que les deux liaisons يديو des ATP aussi. هنايا un exemple اللي هو l'oxydation de l'acide palmitique. Un exemple parce que palmitique fait 12 carbone, il a compté. C'est un exemple. Voilà, dire une capture d'écran ou essayer de calculer après voir les résultats. Voilà comment il a bien calculé le nombre ou le bilan énergétique. هذا le bilan énergétique هو الأساسي في امتحانات la biochimie métabolique. يعني لن يقول لك الأستاذ donnez-moi le cycle ou donnez-moi le tour ou donnez-moi les réactions parce que toujours c'est sous forme de QCM. Donc la seule solution c'est de donner le bilan chimique de dégradation d'un acide, par exemple le palmitique, l'énoïdique, l'oméga 6, l'oméga 9 et vous calculez. Il faut calculer l'acétyl-CoA, il faut calculer le nombre de FAD, de NAD, etc. Ça, c'est la note la plus importante dans la bêta-oxydation et dans les acides gras, en général. Maintenant, le but de la bêta-oxydation, c'est synthétiser l'ATP pour donner l'énergie. La période entre les repas, le jeûne et le diabète. يعني بين الوجبات في الصيام وعند إصابة الإنسان بالسكري. الآن devenir de l'acétyl-CoA. عندما يتكون l'acétyl-CoA formé au cours de la bêta-oxydation يمكن أن يعطينا les triglycérides, les phospholipides, les cholestérols وإلا يتحول مرة أخرى إلى بيروفات ويعطينا جلوكوز. يعني هذا هو المصير النهائي. les cholestérols يعطينا les hormones، يعطينا les sels biliaires etc. ها هو التحويلات. يعني الاسيتيل كوا يمدنا لو سيترات دو سيكل دو كريبس ويعطينا الاسيتيل كوا 2 دوبلي الذي يستعمل في إنتاج السكريات، synthèse de cholestérol, les corps cétoniques en cas de diabète ou oxydation de cycle de Krebs aussi يعطينا l'ATP. الآن les formations et l'utilisation des corps cétoniques ou bien la cétogenèse ou la cétolyse. La cétogenèse se déroule dans le mitochondrie de foie, c'est la formation des corps cétoniques. Et la cétolyse, il y a la dégradation des corps cétoniques. Il y a beaucoup de glucides, les corps cétoniques seront en faible quantité au cours de jeûnes prolongés ou au cours de diabète. Even le corps cétonique عندما يكون السكر موجود لا نحتاج إلى les corps cétoniques لأننا لن نحول le acétyl-CoA vers le glucose. Donc il y a une dégradation massive des acides gras. Cela entraîne يعني العكس هنا عندما يكون الإنسان في صيام نقوم بتحويل les acides gras. عندما نحول les acides gras إلى سكريات تنتج عن ذلك ارتفاع في عدد les corps cétoniques أو الcétonates qui se traduit par une accumulation de corps cétoniques dans le sang. يعني ترتفع نسبة les corps cétoniques في الدم. يحدث hypercétonomie, cétonurie et odeur de la laine et un pH sanguin diminué. C'est l'acidose. ماذا يحدث؟ عندما نقيس نسبة السيتون في الدم نجدها مرتفعة نسمي ذلك hypercétonémie. أي كلمة تنتهي بنيمي يعني موجودة في الدم. cétonurie نجد لسيتون فلورين في البول. odeur acétonomique de la laine يعني رائحة الفم فيها رائحة لي كور cétonique تشبه نوعا ما رائحة الكحول، رائحة الكحول. pH diminué
pH sanguin il diminue وهذا خطر شديد. إذا نزل pH الجسم عن الحد يعني أقل من 6 تحدث أسيدوز تؤدي مباشرة إلى le coma et la mort directe. C'est pour ça il faut bien traiter le diabète. Il faut pas faire le jeûne أو الصيام أكثر من 19 ساعة. Voilà. Donc c'est ça c'était pour les lipides simples, les acides gras. La prochaine fois, on va voir aussi le reste. Donc il nous reste les lipides associés ou les complexes, qui m'a les glycérides associés avec les sucres, et les triglycérides, les stéroïdes, etc. La régulation de cholestérol, les glycophospholipides, les sphingolipides. Donc tout ça, on va le voir dans le prochain vidéo, parce que la vidéo déjà là c'est 30 minutes et ça va. Voilà. Donc la prochaine fois, Inch'Allah, on termine par les lipides simples. Voilà. On est là. Voilà, j'espère que vous avez apprécié un peu ce cours. C'est un résumé. Je vais le mettre sous la vidéo. C'est un résumé de collègue Romari Shakib. C'est un étudiant de la promo 2015 de Sidi Bel Abbas. Je l'ai trouvé sur le site de Teppedia. Donc vous allez le trouver la barre d'infos pour le télécharger. Il est très très intéressant. Et on se rencontre Inch'Allah dans la prochaine vidéo.